Alekin fathittu nozor gorí soón. Tui kiyólla jihad goródde? Tinnán jinis. Hoán jinis? Kuranot Allah dahái diyé de. Hoán jinis? Tinnán jinis. Hókumottán añára faibálla. Din Islamman cúndor gorí falon gorí faribálla. Zikká mone hoó ikká azadir sáte zai faribálla. Thík né? RSO-ttú fusár gorí zoó, yían hoóibo de. Islami Mahazottú fusár gorí zoó, yían hoóibo de. ARA-ttú fusár gorí zoó, yían hoóibo de. Thík né? Ar zodi ín sára honókiye jihad goródde óile, añár báiyor bodola loibálla, moille cóhid no óibo. No mate, moille ki no óibo? Cóhid no óibo. Báiyor bodola loibálla jihad goijjó hoi zodi morodde óile ki no óibo? Cóhid no óibo. Din Islamore prosar goríbar niyot táka foribó. Allar kolimare bulondu goríbar niyot táka foribó. Zodi e niyote jihad goródde óile maa boinaindor bodola yó luwa ói zaiboi, thík né? Manúic neille de san saibálla, manúic neille de kiyólla? No mate de, manúic ki saibálla? San saibálla. Onorare ere fosim hoi ki kiyólla? Ikká gorí saádde san biyakkúne. San saádde somot taraye dahá. Ókkole hoiyé de no fúnon. Arkan de zindabad, ekdin goijjum azad. Añárar cónar Arkan, tollai añárar jan kurban. Arkan de zindabad, ekdin óibo azad. Arkan de zindabad, ekdin goijjum azad. Aiyí óide ene fiça háiyore fiça uwá to forai félaiyi añára. Thík né? Fiça forai félaiyi de fiça, fiça. 2017-ot ki zulum Arkanot, hoto Ruáingar hún foijjil sor zominot. Thík né? 2017-ot ki zulum Arkanot, hoto Ruáingar hún foijjil sor zominot. Zeto Arkanor hal, louwe aga gura lal. Arkan de zindabad, ekdin goijjum azad. Arkan de zindabad, ekdin goijjum azad. Añárar cónar Arkan, tollai añárar jan kurban. Arkan de zindabad, ekdin óibo azad. Arkan de zindabad, ekdin goijjum azad. Arkan decor maze hono koucole zodi jihad goronor moto foribec toiyar ódde óile, añárar bútottun incállah cirkot hásil goríbolla, oncógrohón goríbolla, tarár fúañti zuk dibolla, ehón hon bái toiyar asé incállah? Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hon. Añára duniya yiánor maze aiccí, thík asé. Aiccí de asé, honókiya no mori tái faijjum né? No mato, no mori tái faijjum né? Allahu Akbar. Allah pak Porwardigare Alome formar, "كل نفس ذائقة الموت." Allah formar de, zeto nofs ókkol asé, fottek nofse bóli Allar fokkottún ze ekkán mout thík gorí raikké, moutor fiyala fibo. Honó nofse Allar nirdárito, nirdicto ze mout asé, mout yíanor fiyala no fi faribó né? Faribó né honókiya? Allah formar yían, "كل نفس ذائقة الموت." Allah pak Porwardigare Alome formar de, fitibir maze zeto nofs ókkol asé, fottek nofse bóle moutor fiyala fibo, tar mani ki buzáito sár de? Fitibittún fottek zonottún fitibi sáriyoré duniyattún zagói foribó. Ebar ó kemforor báiyain, Boroitolir báiyaindor hañsé uggwá sual gorílam. Allah pak Porwardigare Alome ze duniyattún loi zaibó, zaibar somot maze Honókiye 1 sekend otóba 2 sekend, 1 minit age fore goríbar moto cúzuk asé né bái? Fariyum né? Añáttun mone saádde 1 gónta fore moribálla faribó né? Añáttun mone saádde 1 mac age duniyaittún soli zaibálla faribó né bái? Nofaribó. Allah formadde, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zettót maze bóle boni Adamollá ze honó prani foran wala zetará asé, tarálla zodi mout aiyé dé óile, Allah formadde 1 sekend age yó noóibo, 1 sekend fore yó noóibo. Buzá giyé tóile ó báiyain, añárattún duniyaittún zagói foribó dé yíanor maze yó cóndo nái. 1 sekend age, 1 sekend fore noóibo dé yíanor maze yó cóndo nái. Tar mani tóile añárattún duniyaittún zodi zagói foredde óile, añára duniyaittún zaibar cómot cóhid ónnan sai né hoó sai? Moriyum to, moijjum dé 1 sekend age, 1 sekend fore yó noóibo. Hámaha morile yó, añár moranigan cóhidi mout ónnan aái né sai né? Sai né bái? Allah Rabbi bekkúnoré cóhidi mout dan gorouk, boro gorí hoó amin. Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóli ze cómosto koum ókkole nizor dec hárai feli, sáte sáte nizor dinottún endilla dure ói zai, Allah pak Porwardigare alome Kuranor maze dhak mariyóre hoór, يا أيها النبي حرض المؤمنين. Ó nobi, tuñí mumin ókkolore toiyar goró, mumin ókkolore redi goró, mumin ókkolore prostut goró, toiyar goró. حرض المؤمنين على القتال. Alal kitalor maze, al kitalor maze ze uggwá alif lam asé, huzur tará buzibó, talibe elom ókkol boro zetará asé tará buzibó. Al kitalor maze ze alif lam asé, íba óilde alif lame ewade muzaf ilai. Ei hísabe al kitalor mani ki óibo? Alal kitalor mani óilde على قتال الكفار. Kuffar ókkolor loiyóre kotole ketal goríbolla. Añárar bacár maze hoitó saádde óile musolmanor jamaat ól jihad goríbolla. Ki goríbolla? Allah direct esposto bábe Kuranor maze formadde, يا أيها النبي, ó nobi, حرض المؤمنين. Mumin ókkol zetará asé, taráre toiyar goró, على القتال mani على قتال الكفار. Kuffar ókkolor loiyóre kotole ketal goríbolla. Musolmanor jamaat ól, añí onorattún ekkán jinis zanibálla bóliyóre sai. Allaye hoiyé dé awam báiyaindóre náki nobiré bái? Mató na. Nobiré hoiyé dé, nobi duniyair maze ehón nái. Ze zomanar maze ayat nazil óiye, ze zomanar maze Allar nobi duniyair maze accíl, thík asé. Ó báiyain, ehón to duniyaittún nobi soli giyé goi. Nobir zomanar maze táitam buli hoó no foittó, thík na? Nobir zomanar maze zodi táitam buli, sáhaba keram ókkolor fuáñti sáhabi boni faritam. Kintu ó báiyain, kual to fara ahéri zomanar maze aiyóre forilam bái. Ó báiyain, ahéri zomanat foijjí de asé, kintu hotá asé. Nobir fuáñti táitam buli, sáhabi boni faritam, beci kúci óitam. Dol dol goríyore, fati bani baniyore, tanatani gorá no foittó, bekkún sáhabi óitam. Bodoror zuddor moto zuddor maze añára córik ói faittam. Uhudor moto zuddor maze zaiyore córik ói faittam. Añára zodi nobir zomanat táitam buli kualot gila ful forito. Banglar maze hoiyé de na, fúno? জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো? Añár foidagán, añár zonmogán nobir zomanat óile keén óito fán lager, thík na? জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Dui noyon mane ki? Dui suk hoódde eri. Dui suke zodi nobire dekitam, ekka bála óito naki beci bála óito? Yián hoódde, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। আবু বকর, ওমর, ওসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। Nobir zomanar maze zaitam buli, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu iyót boi táikke, añí iyót boi táikki, keén óito fán lager ene? Kualot gila ful fuththile naki no fuçe? Yián hoódde, আবু বকর, ওমর, ওসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Nobir zomanar maze táitam to beci bála óito. Tobe ehón nobi asé né? No mate ká? Otoso Allaye hoódde añáre nobire. Boli, ekkena gori hom huzur. Boli, boli, iye no. Ziba speaker diye buzó, bangai baiya. Ekkena gori. Halka, bam face musolman, halka. Nobir zomanat táitam buli gom gori bana no óito. Otoso nobilla hoódde, ayat íba nobire hoódde. Keén hoór? Allah formar, يا أيها النبي حرض المؤمنين. Ó nobi, mumin ókkol zetará asé, tarare toiyar goró, على القتال, mani ki hoilam, على قتال الكفار. Kuffar ókkolor loiyóre jihad goríbolla, kuffar ókkolor loi mukabela goríbolla buli mumin ókkolore toiyar goró. En hoiyé de nobire, nobi duniyar maze nai, ei hísabe jihad ar gorá no foribó. Thík né? Eilla buzá zadde né? Mone mone? Noó. Musolmanor jamaat, nobiye hádisor maiddome hotá yián juab dir. Allah pak Porwardegar Alom nobire duniyattún loi giyé goi, thík asé. Allar nobiye formadde, إن العلماء ورثة الأنبياء. Zeto alem ulama asé, tará beggún bóle ambiya keram ókkolor mirasdar. Tará beggún ki bái? Ambiya keram ókkolor mirasdar. Góror maze zodi nizor baf ziba asé, íba zodi mara zai, nizor boro fua ziba asé, íbaye góror forisalona goré né naki no goré bái? Ó bái, duniyattún nobi furai giyé goi, thík asé. Allar nobi duniyattún entekal óiyore alome borzohor maze soli giyé goi, thík asé. Tobe nobir mirasdar zetará asé, tará óilde alem ulama, alem ulamar uore tar mani tóile zimmadari aiyóre foijjé goi. Nobi accíl de somot maze nobiye sahaba keram ókkolore jihadolla toiyar goijjé né naki no goré bái? Ehónor somot maze zettót maze onor nobi duniyar maze nai de hísabe nobir waresdar hísabe alem ulama, tarattún jihador hotá kúli kúli boyan gorí manúic ókkolore jihad goríbolla buli toiyar gorá foribó né no foribó? Hoó sai. Foribó né naki no foribó? Musolmanor jamaat, حرض المؤمنين. Mumin ókkolore toiyar goitto hoiyé de, tar mani mufassirin ekram ókkole formadde, mumin ókkolore jihadolla toiyar goron mani jihad goríle duniyar maze kilaf óibo. Jihad goródde óile ahérator maze kilaf óibo, inore boyan gorí don. No buzó? Alem ulamar zimmadari óilde zetará no zane, zetará Kuran no buze, zetará hádis no buze, zetará oinno oinno masala masail no buze, tarare cúndor gorí joma gorí góre góre tore tore zai zai jihad goríle duniyair maze e somosto faida óibo, jihad goríle ahérator maze e somosto faida ókkol óibo hoi hoiyóre boyan gorí. Zattún dari nai, tattún dilor maze jihadi tamanna foida ó fán. Zattún din somporke hono dárona nai, tar bútore yó jihadi tamanna foida ó fán. Tarar maiddome jihad goríbolla buliyóre waz goríba, boyan goríba. Allah zimmadari dedde alem ulamare jihadi boyan goríbolla. Allah pak Porwardegar alom tuli nobire hoilo, nobi duniyattún furai zonor harone, alem ulama tákonor harone, alem ulama mirasdar onor harone, alem ulamaye jihador boyan dibo. Ei hísabe añára zetará tuta futa alem ulama ól así, Ruáingga ólor bútottún zetará dini alem asé, tarar uore ehón zimmadari óilde koum ókkolore cúndor cúndor goríyore onor Kuran hádisor maiddome jihador hotabattiri hoiyóre jihad goríbolla toiyar gorá. Musolmanor jamaat ól, kiyá hoi faróni? Allah formadde jihad somporke toiyar goríbolla buli. Jihad somporke toiyar gorónor mani óilde jihad goríle duniyair maze kilaf óibo, yiánore ekka gorí kúli boyan gorón. Ó báiyain, añára Ruáingga ókkol zetará así Arkanottún soli aigílam. Ehón or maze zetará Arkanor maze así, hás gorí onora Busidong harir bec bák manúic óit faron. Onorar Busidong harir maze zetará musolman ókkol ehóno asé. Ó báiyain, hóbor loi sailen né tarar ki obosta? Musolman ókkol zetará asé, tarar bútottún zetará juan ókkol asé, tarare dóri dóriyóre Mog bagi ókkole loi zaiyóre hoikka loi zagói, hono hísab nai. Hotodin baade mora fa zai, abar maiyafuain ókkolore zaiyóre rep goredde Mog bagi ókkole. Allahu Akbar. E somosto jinis zin asé musolman ókkolore nijjaton gora. Ehóno zin gorat asé otóba age zin gorí felai. E somosto jinis zin asé, inor bodola loibolla añára zodi jihad hoódde jinis sanore kaim gorí dóri, Allah pak Porwardegare alom añárare zodi Arkanor maze zaiyóre onor jihador mouka zedde óile, Mog bagire fotirod gorónor baade, Borma sorkarore fotirod gorónor baade, Arkanor maze zodi añárar hátor maze komotagan aní fari dóile, Allahu Akbar, maa boinaindor izzot basibo no hoó sai? Ek nomboror maze jihad goille tóile nizor maa boinaindore góttun bair gorí oinno mikká loi zaiyóre zena goredde zena bondo gora zaibo. Dui nomboror maze añárar Ruáingga ókkolor torun torun young sele ókkol fuain zetará asé, juan juan báiyain zetará asé, tarare dóri dóri loi zai duniyattún furai feledde, endilla komota tarar hátor maze ar no táibo. Zar harone mumin ókkol, imandar ókkol buk fulai decot solibar mouka óibo. Tin nomboror maze musolmanor jamaat ól, Arkanor zominor maze Ahmodiya madrasa, Formuli Safor madrasa, Miyajampur madrasa, Ludainor madrasa, Mangnamar madrasa, onorar Busidong harir maze, onor Fissa Huzuror madrasa, Tombazaror madrasa, Noyafarar madrasa. Ó báiyain, monot goron no hoi no fari, boro boro madrasa ókkol zetará asé. Onora gom gorí hiyal gorí son, Tombazaror báiyain, sáte sáte Firhalir báiyain, Lammiyafara, yar baade Naransong asé, Pondoprang asé, Dummai asé. Endilla boro boro thon boni zaito zaito din foijjonto onora En cúndor cúndor madrasa baindil de, Not Noiya farar maze ze ekkán dutala madrasa baindil, fonná foraibar mouka no óiyo. Añára zodi Arkanor maze jihad gorí Arkannan kobzar maze aní faijjí de óile, e somosto madrasa ókkolor maze qala Allah, qala Rosulor corca abar zari óibo né náki no óibo bái? Mondur morkozor maze hoduggún silla ókkol bair óito de, ín ehón bair gorí no farer, hono mouka nai. Jihad goronor baade Arkanor maze tobligi silsila jari gorí fariyum né náki no fariyum bái? Ei hísabe tóile 3 nombor maze dini corca, qala Allah, qala Rosulor bouta uraibar moto ekkán mouka bonibo. Tar mani dini Islamore falon goronnan asan óibo. Tar mani dini Islamore onor prosar goronnan asan óibo. Ei hísabe 3 nomboror faida añáralla boni dini faida. Musolmanor jamaat ókkol, ei hísabe añára zodi jihad gorí de óile, Allah pak Porwardegare Alom añára ze somosto Arkanor maze target gorí de asé, bekkín zodi hátor maze aní fari de óile, Allahu Akbar. Añára Arkanot zemon gorí sai, emon gorí solibar mouka ói zaibo. Duniyabi faida tuaito saile házar házar asé. Ekkán hotá hoón na, moris kétir maze zaiyóre uggúa moris síriyóre aní ek háila de, ei cántigán kemfor maze fainné añára? No mato kiyá, fainné? Ó Busidong harir báiyain, report loi sailam de Busidong harir maze bec bák báiyain de boilang gas loiyóre, gozzong gasor totta loiyóre, dutala dutala tottar gór baindilam de, aijó foijjonto bout zagar maze asé bóle fura no de. Mog bagi ókkole kúli kúli loi zaiyóre besi feledde bout gór ókkol asé. Arkanor maze zaiyóre zeén mone hoó eén goríyóre soillílam de báiyain. Kemfor maze aiyóre CIC rumor maze 3 din, 5 din, 10 din foijjonto addom gora fore de. Onor fuawa góror maze noóile tuli no faredde zedún hoctó fa zar. Zakkolor maze kura golai fán gorí, kemfor maze zibon háraidde fuain sáin de elóm tuai no far. Fuain sáin ókkol goru sólor dheikká ói zargói, maa bafor beyadobi gorér, murubbi ókkolor beyadobi gorér. Añáttun lagedde yá 8 bosór ói giyé goi. Galeban ar 5 bosór dóile añáttun lagedde Rohingya musolmanor bútore Allah dhakoinna udda Kiristan ókkole ekebare céc gorí di felaibo. Dhor lage né? Age keén accíl manúic ókkol aiyóre dui ek bosóror bútore honókkan mojlisor maze onor endilla Kurani mojlis goille manúic edún óito náki edún óito, masé edún óito? Yake edún ór, manúic ókkolor imanor focus ki zargói de? Homi zargói de tolla. Ei hísabe tóile duniyabi beca beci faida ókkol asé. 2 nombor maze ukhrobi faida ki hoi faro ni? Jihad goredde óile one to mori zaiban goi buli dhorodde, thík asé. Kintu mori zor goi de óile onor zibon ziyán hárai felailen, yíannan bekar no zaibo. Allar nobiye formadde, mujahid ziba asé, íba uwa bóle moribar sáte sáte íbar rokto meçir maze fori, íbar jannan bair óibar sáte sáte Allah pak Porwardegare Alom manúic íbare bóle cúndor gorí jonnotor naz u nemot buk gorat diyar de. Allah saile fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ókkol, mujahidin ókkol hondilla hoi faro ni? Ze tará mori zagói, tará bóle Allar dorbaror maze sual goribo, "Malik, añáráre ekka gorí suzuk do na, duniyair maze abar ekka soli zaibolla." Allah fusar goribo de, jonnotor maze eto naz u nemot ókkol asé de, ín loiyóre cúndor gorí hái háiyóre solso na, za háito mone hoó ta tuaibo. Zikka zaito mone sai, ikka zai faror. Za loito mone sai, ta loi faror. Hono doronor hono dhoilla tuáñlla baza nai. En hoile mottor mujahid báiye hoibo de, "Malik, añí duniyair maze zaito saidde hono doronor ham goríballa noó. Allah, kiyamotor maçor maze to aigílam goi, abar duniyair maze zaiyóre añí Allar rastar maze jihad gorí abar cóhid óiyóre nizor mortaba baraibólla." Subhanallah, Allah bái. Ó báiyain, onorattún mone mone uggwá sual aait fare. Hóde huzur, thík asé, zetará mara zar, tará na lafot asé, ar zetará jihad goitté goitté mara no za, 1 bosór zargói, 2 bosór zargói, 3 bosór zargói. Ó báiyain, onorá yó sinta no goijjón, mujahid báiyain zetará así. Sinta goríbar dorkar nái. Allar nobiye formadde, "مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله." Allar nobiye formadde, zetará mujahid ókkol asé bóli, tarár mesal hondilla hoi faróni? كمثل الصائم, zetará bóle sob somoi ruza tákat táke, subhanallah hon na bái. One górot táiyore lagatar fottek din ruza tái faron na bái? Amar to tái faron hone kiya? 1 mac furan na hotte yián odde sinta goró de. Honodin hono kiya lagatar fottek din ruza rakí rakí táki no fari. Dui nombor maze Allar nobiye formadde, Allahu Akbar, fura din bór ruza rakíyore, abar fura rait bór hono kiya endilla ebadot gorí gorí tái faribo né? No mate ká, faribo né? Tin nombor maze, din maze, ruzar obostár maze lagatar telawot gorát tái faribo né bái? Allar nobiye formadde, mujahidin báiyain zetará asé, tará bóle tinnán jinis eksáte goré de endilla suwab lagatar fat táke. Subhanallah hon na bái. Ek nombor maze ruza rakí rakí táikke man, dui nombor maze ruza raikké de somot maze telawote Kuran gorí gorí táikke man, tin nombor maze fura rait tiyai tiyaiyore nofol ebadot goijjé de edún suwab fai zai. Tar mani tóile zetará onor mujahid báiyain ókkol dinor fikir loiyore, koumor dordo loiyore, ze somosto báiyain ókkol zibon hárai feladde asé, Allar nobir sóhi hadisottún buza zai, Allar nobi manúic ibare uore diklar di hoódde tinnán jinis lagatar suwab fai zai. Tar mani tóile ruza yó tákat táki, dui nombor maze telawote Kuran gorát táki, abar raitor maze ebadot gorí gorí táikke de zun suwab fai zai. Iba mura mura duñrat táke de, mura mura duñrat táke de, ham bekar no zar. Bát rani rani táke de, ham bekar no zar. Manúic iba endilla mura mura oinno oinno ham ókkol gorédde, bekar no zar. Allar nobiye formadde, tin jinis eksáte goré fán suwab fai zar. Allar nobiye formadde, مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله. Manúic ibá bóle ruza rakí rakí táikke fán, raite rait bór tiyai tiyai nofol ebadot gorí gorí táikke fán, abar dine raite telawote Kuran gorí gorí táikke fán, suwab fat táki. Ei hísabe mujahid ókkol zetará, moilleyó laf, sáte sáte no morileyó, no mate ká, no morileyó laf. Fikir ki táa foribó? Dinor fikir. Ebar añí onorare ekkán hotá hoi. Allar nobiye hoiyé de, مثل المجاهد في سبيل الله. Allar rastar maze ódde tinnán jinisor suwab lagatar fat táke. Har rastat óile hoiyó bái, hon sai har rastat? Allar rastar maze. Ó bái, Allar rasta óibolla buli tinnán jinis laibo, hoán jinis ó bái? Tinnán jinis zeçé zeçé fa zai, tar nam Allar rasta. Ek nombor maze musolmanor jamaat ól, Allar rasta bonibolla buli mehennot mujaheda fa za foribó. Hami enor maze ki za foribó? Mehennot mujaheda fa za foribó. Mujahidin báiyain zetará asé, tará ekka ekka mehennot goré náki beci goré bái? Allahu Akbar, zai sailé ni, añí report loi sailam de, report loilam de, zetará mujahidin báiyain ókkol asé buli gúm zaibar moto suzuk nai, yar baade onor mon mozin, one zikká mone hoó ikká zai no fariban. Onor jihador ham táile ham goriban, ar noile zikir azkar loi boi táa foribó. Subhanallah hon na bái. Zikir zodi zin cíkka de, ín zodi tui háziri di no faro, dóri fun fure fan bari diya zai, Tar mani hámaha zikir azkar loi tuáñttún cómot hárat táka foribó. Allahu Akbar, buzá giyé tóile mujahidin báiyain zetará asé, Allah pak forwardegare alom itarar maiddome beca beci mehénnot mujaheda hásil goraba. Ei ze Allar rasta óibolla tinnán jinícottún ek nombor or maze ki hoilam? Mehénnot mujaheda dorkar. Dui nombor or maze ze hamman goriban ham iyanor maze cóitanor muk hala ówa foribó bái. Har muk hala? Abar ebar hoón sai, cóitan zetará asé, tará ki Ruáingga musolmanor fokke naki Mog bagir fokke? Hoón sai. Keén gorí keén matilo? Cóitan hoódde íba Ruáinggar fokke naki Mog bagir fokke? Cóitan hoódde íba Ruáinggar fokke naki Borma sorkaror fokke? Borma sorkaror fokke. Allar nobir hádisore rocgaloinna zetará muhaddisine keram ól asé, Allar Kuranore rocgali tofsir goróinna mufassirine keram óle formadde, dui nombor or maze ze ham goriba, ham iyanor maze cóitanor muk hala ówa foribó. Tar mani onor Mog bagi cóitanor onor dusto friend boinne de óile, Borma sorkar zodi cóitanor dusto óiye de óile, Mog bagi ar Borma sorkarore maredde óile, cóitan hoódde íbar muk hala óibo né naki for óibo? Fisor gun no mate to? Muk hala óibo né naki for óibo bái? Buzá giyé tóile cóitanor muk hala zodi ódde óile dui nombor or gano fai giyé bái. Dui nombor or gano fai giyé. Yar baade zaiyóre tin nombor or maze Allar rasta óibolla buli one ze hamman goriban, ham iyannan goribar cómot maze dilor maze ehlas táka foribó malik. Allah, hamman goridde cúdu mattro tuáñre razi goribálla. Har razi goribálla? Ó bái, Arkanor maze jihad goridde har razi goribálla? Kiyamotor maçor maze Allar hañse zaite óile tuáñrar kessú báiyaindóre engori mari felailde, fura Arkanor maze honó zagar maze hádisor doros no sole, fura Arkanor maze honó zagat Kuranor tofsir no sole, fura Arkanor maze eto modares, masajed, morakez, mokateb ókkol accíl de dóngco gorí felailde. Ó Arkani báiyain, tuáñra engori nam mukudda kai íra no goró, en zodi hoódde óile Allar hañse juab di faribálla malik, e somosto ham ókkol goridde cúdu mattro tore razi goribálla. En óiye de óile tar mani Arkanot jihad goróinna báiyaindóttun tinnán jinis eksáte faa zar naki no zai? Ek nombor or maze onor hammanor maze ekka hocto asé naki beci hocto asé ó bái? Dui nombor or maze, ek nombor or maze mehénnot mujaheda faa gilé, dui nombor or maze onor ze hamman gore, mujahidin báiyainde ham goredde iyanor maze cóitanor muk hala ói. Tin nombor or maze Allare razi goribar niyot táke de óile, ó juwan báiyain, onorare ekkán dorhasto, onorar hañse request goridde. Ze hono dolor óiban, RAK óileyo, RSO óileyo, Islami Mahaz óileyo, endilla onor ARA óileyo, ze party goriba goró, fottek zonor moksod táka foribó de ekkán, hoó na bái, ekkán moksod, cúdu mattro hare razi gorón? Allare razi gorón. Ó báiyain, dol forok ói faribó de, kintu hadof, target ki ówa foribó? Ekkán ówa foribó. Musolmanor jamaat ol, fottek Ruáingga ókkolor target óilde tinnán, hoón. Arkanor maze jihad goronor mani óilde, jihad goredde tinnán jinis hásil goribálla. Musolmanor jamaat ol, ek nombor or maze Arkanor maze hókumottán hásil goribálla. Thík né? Ó báiyain, engori añára zuddo goridde, engori faik moraman mori zari goi de. Cúdu mattro Arkanor maze ek nombor or maze onor hókumottán hásil goribálla. Tar mani tóile hókumot hásil goron mani añárar fokkottún raza ówa bonon. Ruáinggar fokkottún raza bona, Ruáinggar fokkottún Thaimmu, Kuekrumu, MP zedún asé, Ukkotha tóile Segong, Raigong zedún asé, beggún Ruáinggar fokkottún óiballa buli jihad gora zar. Ek nombor ki átot óiballa? Hókumot tar átot táibolla. Dui nombor or maze musolmanor jamaat ól, dui nombor or maze din Islam ziyán asé, yíanore zeéngorí falon gora fore, eéngorí falon goríbolla. Din Islam man prosar goríbolla, din Islam man jari goríbolla, hoó né ó bái? Diyan. Tin nombor or maze añára Arkan or maze jihad gorí de, zikká zaito mone sai nirbói, bói sára, dhor sára zai faribólla, thík né? Ó bái, ar Ruáingga báiyain, Bangladeci hoó, ze hono deci, ze hono decor maze visa lagaiyóre zaito mone saile, passport gorai zaito mone saile, zai farer né naki no farer? Añára Ruáingga zai farir né hono? No farir. Tin nombor target óilde añára Arkan nan hásil gorí faijjí de óile, añára Ruáingga ókkolottún hóc goitto mone saile hóc gorí faribólla. Oman, Katar, onor zendilla boro boro dec ókkolor maze, tuáñgor tuáñgor dec ókkolor maze zaiyóre kessú tiañ foicá hamaibólla, bromon gorí faribólla, añára sifor maze accílam. Arkanor maze táite ek farattún arek farat zaite uddá thokan za laito, laito naki no laito? Borma sorkarottún endilla Mog bagi zedún Mog ókkol asé, Borma ókkol asé, tarattún bóle thokan za no lage. Añárattún thokan za lage. Hono decot zaite saile zai no fari, endilla kúla melar sáte passport goraiyóre, visa lagaiyóre ze hono decot zai faribar mouka óibolla. Tar mani tóile hoó né bái, tinnán jinis hásil goríbolla jihad gora zar, hoón jinis? Tinnán. Allaré razi goríbar niyot asé de asé. Ek nombor ki hoilam? Ek nombor or maze hókumot tan hásil goríbolla. Dui nombor or maze din Islam man kúla melar sáte falon gorí faribólla. Tin nombor or maze onor ze hono decor maze baza sára zai faribólla, hoó né bái? Tinnán. Allah formar de, ó Ruáingga báiyain, añárattún zodi tin jinis hásil goitto mone saá de óile, tin jinis zodi hásil goitto mone saá de óile, duwá tablet Allah háite faro bái, hoó tablet? Duwá tablet zodi tui hái faijjó de óile, Allah pak Porwardegar alom hoó de tin jinis tuáñre añí dan gorí diyum. Ek nombor or maze Allah tablet háito hoó de imanor tablet. Kiyór tablet? Tablet mane ere chloroquine hoiyum bóli, taile hodún hodún dhorar de, háite chloroquine hái no fari. En hoi dhorar de no. Ek nombor or maze imanor tablet, bái, kiyór tablet? Mato na, hoó de enken no mato de manúc. Kiyór tablet? Imanor tablet. Ó Ruáingga báiyain, añára fottek zone imanor tablet hái né naki no hái bái? Iman zodi no táito bóli, beiman óitam bóli, Arkanottún añáráre mari durai dito né? Buzá giyé tóile añárattún imanor tablet hái de yían buzá giyé. Dui nombor or maze Allah formar de, imane saá de endilla goríyore amolor tablet háiba. Imane saá de zena no goríbolla, zena no goríba. Imane saá de suri no goríbolla, suri no goríba. Imane saá de nomaz foríbolla, nomaz foríba. Imane saá de ma bafor hédmot goríbolla, hédmot goríba. Imane saá de jihador toiyari lowa foredde óile toiyari loiba. Imane saá de jihad gora foredde óile jihad goríba, jihad goríba, jihador toiyari loiba. Ó báiyain, imane saá de endilla endilla zodi tui amol goijjó de óile tablet hoi duwa. Añárar bútore zedún Ruáingga ókkol así beggúne imanor tabletor bútottún nomaz forani gán añáralla asan, thík né? Nomaz foitto hoile hono boitta dhekka tukka mari dóri nomaz san fori feli. Ruzar thaim aile ruza rakí, endilla ma bafe hañdedde dekíle hédmot gorí feli beggín goró bái. Imanor amolor tabletor maze jihad gora beggúnolla tita. Thík né? Jihad gora kiyólla tita de hoi faro ni? Allah pak Porwardegar alom formar de, tuáñralla bóli jihad foroz gora giyé. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah formar de, tuáñralla bóli ketal foroz gora giyé, jihad foroz gora giyé, kintu tuáñrattún háraf lagibo. Háraf lagile yíanor bútore beci bálai asé. Hoilam de yar age jihad goródde óile decót zai fariyum. Jihad zargói de óile gulamittún bair ói fariyum. Jihad gorídde óile maa boinaindor bodola loi fariyum. Jihad gorídde óile Kuran ar hadisor corca Arkanot gorí fariyum. Ín bekkín faide. Ar zodi mara zaidde óile kiyamotor moidanor maze Jannatul Firdausor ala makam añára fai zaiyum, thík né? Ei hísabe Allah formadde, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Tuáñra zinore háraf mone gorór, zinore tuáñra nafosondo mone gorór, hoito fare yián tuáñlla bóli bála. Ó báiyain, tar mani tóile añára ek nombor tablet ful beggúne hái félailam. Imanor tablet beggúne háilam, thík asé. Imane sát din dilla amol gorar maze tablet hónor maze kessú bec kom asé de tolla. Añárar bútore dui nombor tablet hánanir maze bec kom óile tolla. Allah añárare tinnán jinis dan no gorí hostot félai di. Allah hoódde to imane sát de. Endilla amol goródde óile direct Allah cúruttún lame takid aní, cécottún nune takid aní formadde, Suraye Nuror 55 nombor ayatot Allah formar, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah formadde, ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole iman aníbo, imane sát din dilla amol goríbo, tarár loiyóre Allah wada gorédde. Allah wada gorédde, yián honodin misá óibo na? Allah wada goríyore hoódde, tará zodi duwá tablet háiye de óile, Allah lagatar tinnán jinis dan goríbo bóle, hoán jinis ó bái? Tinnán jinis dan goríbo. Ek nombor or maze Allah formadde, "ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم." Hámaha, hámaha, niccói, niccói. Honó sondo sára cúruttún lame takid, cécottún nune takid aní hoódde, "ليستخلفنهم في الأرض." Ítarare añí niccói niccói zominor maze hólifa banaiyum, powerful banaiyum, president banaiyum, hone hoiyé de bái? "ليستخلفنهم في الأرض." Añárar iman komzur ónor harone añárattún biccác no laibo de tolla. Allah mesal diyóre hoódde, "كما استخلف الذين من قبلهم." Zeén niki tarar agottún añí endilla hólifa banailam. Hózorote Sulaiman aláihis salatu wassalam boro hólifa na naki cóño hólifa? Ek decór hólifa na naki fura duniyar hólifa? Ó bái, Allahu Akbar. Endilla Sulaiman aláihis salatu wassalamor moto añárar Ruáingga ólor bútottún Allah pake tuli fare né hoó sai? Allattún power iyan ena niki? Fura duniyar maze badcáhi goijjé de badcá hoó bái? Oinno de fenne, hoó. Sairgúa badcáye fura duniyar maze power salai. Ere bútottún duwa musolman ar duwa kafer ó bái. Musolmanor bútottún ek nombor Sulaiman aláihis salatu wassalam, dui nombor maze Zulkarnain, Zulkarnain hoó ó bái, duwa. Tin nombor maze Iskandar Rumi, kaferor fokkottún zibare Nomrud buli hoó zai. Ki hoó zai? Dui nombor, tin nombor maze Iskandar Rumi otóba Nomrud hoibang. Sair nombor maze Buktanasar hoiye. Sairgúa badcá, duwa musolman ar duwa kafer. Ere bútottún, sairó zonor bútottún beci powerful accíl de Hózorote Sulaiman aláihis salatu wassalam. Nomrude hókumot goijjé thík asé, kintu fiyañrar uore hókumot gorí no fari. Nomrude hókumot goijjé faiyór uore gorí no fari. Nomrude hókumot goijjé zukor uore gorí no fari. Iskandar Rumi ziba onor Buktanasar asé, iba yó gorí no fari. Zulkarnain yó gorí no fari, kintu Sulaiman aláihis salatu wassalame fura duniyat hókumot goijjé de goijjé, fottek pranir uore yó hókumot goijjé. Jin ókkolor uore uddá hókumot goijjé de bái, subhanallah hon na bái. Allahu Akbar, fiyañrar uore uddá hókumot goijjé de power hone diya bái? Hotát gorí ek din eggúa fiyañ niye bóle Allar nobi Hózorote Sulaiman aláihis salatu wassalam fot bái aiyédde cómot maze fiyañ niye bóle oinno oinno fiyañrare dhak mari hoódde, "Ó fiyañra ókkol, tuáñra gat golo goi." Kiyólla goi barone Sulaiman aláihis salatu wassalam loiyóre, iba ye nizor lockor loiyóre fúañti aiyédde tolla, tuáñrare uñri mari gali félaibo buli hoiyóre zettót maze dhak maijje buli. Sulaiman alaihissalatu wassalame bóle, tokkón maze nizor lockor ókkolor bútottún ekzonore hoódde, folana gátor maze uggúa matá dhoóñr keil siyón, fun dhoóñr uggúa fiyara asé, íbare hansái dóri loi agói. En hoiyé mottor bái hansái dóri ore fiyannire házir gorílo. Fiyannittún Sulaiman alaihissalatu wassalame fusár gorílo. Gal mari bóle dháijjo Allah. Allah formadde, "يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم." Fiyara hoódde, "Ó fiyara ókkol, ادخلوا مساكنكم." Tuáñra nizor nizor góror maze golo goi. Hone hoiyé de? Fiyara. "لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون." Fiyara hoódde, íbar lockor ar Sulaiman tara uñri mari tara tuáñrare gali felaibó. Ze obostár maze tara otudda gorí no faribó, tuáñra cóñço ónor harone. En hoiyé mottor Sulaiman alaihissalatu wassalame dóri felaiyé bái. Dóri ore hoódde, "Tui añár bonna kiyá goríli?" En hoiyé adde fiyanni hoódde, "Sulaiman alaihissalatu wassalam, one Allar nobi de añí zani, nobiye honokiyáre zulum no gore de yíano zani, kintu onore yó añí zalem hoiyí de noó. Añí وهم لا يشعرون hoiyí de noó, wawe hali yían ore hoiyí de." Keén hoiyí? وهم لا يشعرون, ze obostár maze tará hoói de no faribó, ze obostát hoói de no faribó, onora añçi zaibar cómot maze fiyara hoó uñri mari goli zargói hoói faro né? No faribó. Ót no faiyóre fiyara galile guná óibo né hono? No mate ká? Ót no fai ruza báñgile guná óibo né? Ruzar maze ene goli ore motkattún ene tin gola cani hái félai de bóle, ót no fai de, asól ót no fai de. Tán nai de atikká foila ruzar din. Toi hái de bade muk tuk fuñsi diye maiya hore, "Obra, ki goillí de?" Hoódde, "Ki goijjí?" Tin gola hái edde to na hái, no hái de re, tui ruza dóijjós de na? Hó, baf, añí ruza dóijjí de, keén gol tala engori fuñsi félai diya. Óibo na ruza? Sairi óibo. Óibo na? Ói zaibo, ói. Kiyá, ór ká? Ór no fai háiye de hona. Ór ká? Ór no fai háiye de. Yá Sulaiman alaihissalatu wassalamore hoódde, one ór no faiyóre uijjó de tolla, uriba de tolla, onor gán oforad dóra no zaibo, ei hísabe añár gán bonnai dóra no zaibo. Añár gán ki dóra no zaibo? Bonnai dóra no zaibo. Tar mani fiyarar uore udda hókumot goijjíl de Sulaiman alaihissalam. Allah formadde, "كما استخلف الذين من قبلهم." Ó Arkanor báiyain, Ruáingga báiyain, Sulaiman alaihissalatu wassalamore powerful banainna hone bái? Allah. Ei Allah ibá ehóno duniyair maze power di fare né náki no fare? Fare né náki no fare? Añára no kiyá fare hoi fare na, Allah otoso Kuranor maze taakid diyé hoór, "ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم." Tarár agottún ze tará duniyaittún guzori giyé goi, sáhaba keramor zomanat ayat foredde óile Sulaiman alaihissalatu wassalamor moton nobi loiyóre metal don dorkar. Añárar zomanar maze ayat ibá fori mani gorí dóile Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hólifa boinné né náki no boinné? Umar rodiyallahu taala anhu fura duniyar ordek duniyar maze hókumot goijjé né náki no goré bái? Allaye zodi Umarore fura duniyar ordek goríyore zodi hókumot goróinna banai fare dóile, Allah Arkanor maze Ruáingga ókkolore kiyólla hókumot gorai no faitto? Añára beggúnor dilor maze 100% acá asé, ummaid asé. Allah añárare Arkanor nizai ekdin hólifa banaibo. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ekka gorí ki gorédde? Dil dedde. Sobor gorí ni saádde. Ó bái, ene añárar Allah loi hono ducmoni asé né? Allah hono kiyóre zulum gore né? إن الله لا يظلم الناس شيئا. Allah hono manúic ókkolore bindu foriman zulum no gore, kintu Allattún zare gom lage tare bóle musibotor maze felai. Ó bái, Allattún añárare muhábbot ladde tollai musibotot felai di. Añára zodi sobor goríyore haz gorí fari dóile Allah kamiyab goríbo. Musolmanor jamaat, ek nombor maze ki banaibo hoito? Hólifa banaibo. Tablet howa hoilam? Hái félaibo howa? Duwa. Ek nombor ki? Imanor tablet. Hólifa hor, imanor tablet. Ek nombor kiyór tablet? Dui nombor iman mozin amol goronor tablet. Duwa tablet háile forafol howan tinnan, rezalt howan, foriskari howan tinnan. E tinnán olla añára jihad gorí de, thík né? Sai, ehón one Alekin fartittú nozor gorí son. Tui kiyólla jihad goródde? Tinnán jinis. Hoán jinis? Kuranot Allah dahái diyé de. Hoán jinis? Tinnán jinis. Hókumottán añára faibólla. Din Islam man cúndor gorí falon gorí faribólla. Zikká mone hoó ikká azadir sáte zai faribólla. Thík né? RSO-ttú fusár gorí zo, yián hoibó de. Islami Mahazottú fusár gorí zo, yián hoibó de. ARA-ttú fusár gorí zo, yián hoibó de. Thík né? Ar zodi ín sára honó kiyé jihad goródde óile, añár báiyor bodola loibólla, moille cóhid no óibo. No mate, moille ki no óibo? Cóhid no óibo. Báiyor bodola loibólla jihad goijjé hoilé de morot dóile ki no óibo? Cóhid no óibo. Din Islamore prosar goríbar niyot táka foribó. Allar kolimare bulondo goríbar niyot táka foribó. Zodi e niyote jihad goródde óile maa boinaindor bodola yó luwa ói zaiboi, thík né? Manúic neille de san saibólla, manúic neille de kiyólla? Ekkena mate de manúic ki saibólla? San saibólla. Onorare ere fosím moi ki kiyá ya? Ikká gorí saádde san biyakkúni. San saádde somot tará yó dahá giyé né naki no za? Ekkena mate de manúic fisor guna. Tará deikké ni tará? No dehe? Deikké né? Neille de kiyólla? Sairi ó. Neille de kiyólla? Ere uggwá tará saibólla hora bara mare de dukkót foijjí de hoi diya. Neille de kiyólla? San saibólla. Dekí félai de ki? Tará. San saibólla neilile zeén niki tobaan tará dahá zai. Yá yó Arkanor jihad gorónor moksód ówa foribó de Allar kolimare bulondo gorá. Ére Allar kolimare bulondo goríbolla jihad goródde ére fúañti muáñti maa boinaindor bodola yó luwani ói zaibo né naki no zaibo? Yá zodi honó kiyá endilla cúdu matro maa boinaindor bodola loibólla buli hoiyóre zodi jihad goródde óile, no buzé? Allar kolimare bulondo goríbar niyot no táke de óile esposto hádis asé, manúic íba cóhid no óibo. Manúic íba ki no óibo? Cóhid no óibo. Kiyólla ére fain mora fán, kuur mora fán mora goródde. Thík né? Niyot táka foribó de ki? Allar kolimare bulondo gorónolla. Arkanor maze qala Allah, qala Rosul no soler. Ó Allah, tor Kuranor talim nai, tor Kuran forafori nai, tobligi silsila nai, madrasa jari nai, Allah din dormo miti zargoi. Yián Allah añára jihad gorí de. En hoi jihad goríbo, maa boinaindor bodola luwani ói zaibo, thík né? Decó ai zaibo, thík né? En hoódde. Ei hísabe tablet hoó, tinná hoité saiya. Hoó, duwa, folafol hoó, tinnán. Ér bútottu ek nombor hókumottán añárar átot dibo buli hone hoiyé de? Allah hoiyé de, misá hotá óibo né hono? No mato, misá hotá óibo? No óibo. Dui nombor or maze Allaye formadde, "وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم." Allah formadde, tarálla buli en ekkán dormore añí prosar gorí diyum, en ekkán dormo falon goríbar mouka gorí diyum, ze dormogan loiyóre tará yó razi, añí yó razi, Allah yó razi, añára yó razi, endilla dormor nam ki nam? Islam. Accá, Bouddo dormo loiyóre tará razi de, kintu Allah razi né? Ekkán mate de manúic, Allah razi né? Noi. Kintu añárar dormo Islam loiyóre Allah yó razi, no mato, Allah yó razi, añára yó razi. Allah formadde endilla añí yó razi, tuáñra yó razi. Endilla ekkán dormo prosar goríbolla buli ore mouka gorí diyum. Tar mani buzadde tobligi báiyaindore dhak mari hoódde, ó tobligi báiyain, tuáñra cúndor gorí toblig gorí faribá, añí mouka gorí diyum. Madrasa goróinnare hoódde madrasa goríbar mouka gorí diyum tuáñlla buli ore. Din Islam falon goríbolla mouka gorí diyum. Tablet háiba de duwa, dui nombor or maze din Islam prosar gorí faribá. Ó murubbi báiyain, mamu ókkol, jeça ókkol, onora ekkán hotár juab don sai, Arkanor maze eto boro fosad uiththé de kiyólla hoi faro ni? Tobligi báiyain 10 zon ekku muáti Thongkur faáror maze zorai di diyanor maiddome. Thík né? Ó báiyain, buzá giyé tóile Arkanor maze din Islam cúndor gorí falon gorí no fari de tolla daya foijjé de. Allah hoódde, kuala samira no goríba, yián añí gorí diyum, hoór ni diyan. Tin nombor or maze Allah formadde, tuáñttún ek górottún arek górot zaibálla, ek farattún arek farat zaibálla, hono decót zaito saile zai no farodde, dhorolla zai no farodde, passport no dedde ri. Allah formadde, "وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا." Añí tuáñralla buli yiáni zetará imanor tablet háibo, imanor takaza mozin amol goronor tablet háibo, Allah formadde, taralla buli añí dhorore dur gorí di felaiyóre, taralla buli lagatar soli faribálla amon kayem gorí diyum. Cánti kayem gorí dibo hoódde, zikká mone hoó ikká naraye tokbir dite zai faribá hoódde, hone hoiyé de? Allah hoódde. Tar mane Al Yakin, ARSU, ARA, Islami Mahaz, fottek fatiye tinnán jinis tuadde, tin jinis dibálla wada goijjé de hone bái? Allah. Allaye wada goijjé, thík asé, añára yó tuaidde, thík asé. Allah noka der, añára noka fair. Thík né? Añára jihad gorídde, jihad goríbálla toiyari loidde yó tinnán faibálla. Allaye wada gorédde tinnán dibálla. Tar baade yó añára noka fair, Allah noka der, kiyólla hoi faróni? Añára dui nombor thebelet cúndor gorí no háidde tolla. Dui nombor thebelet cúndor gorí no háidde ki? Iman mozin amol no gorídde bái. Góror maze onor maa boinaindottún forda nai. Góror maze maa boinaindottún ki nai? Forda nai. Forda goittó hoile tor bát tui hor, añár bát añár hái, añí háir. Tor dhata tottún, añár dhata añáttún, tui loiyóre, añí loiyóre, hono doronor baza nai. Tui kiyólla añáre mana goittí buli hoiyóre uldha aiyédde tolla añára Arkan no faidde óibo. Ze somosto juan báiyain asé, gulli sus hái háiyóre, krensa dha, cuinga, ín tará no fabálla fane? Fade deikki añí. Deikki de hoidde. Ezzone eggúa alem mara giyé, Allah zonnot nosib goró, cuñça hána félai no fare de zindigi bór. Sair muáttú kuniyóre engori loiyóre, yá sardor bútore gori loiyóre, deikki de añí bazi cuinga ek burus. Allahu Akbar. Krensa dha, cuinga, endilla onor gulli sus, zeto sigaret zatiyo jinis asé, ín hái háiyóre duanot boi tákile muazzin sáhebe azan dile, hanor maze tali foro fán azan fúni baade uddá namaz no fori. Dui nombor thebelet cúndor gorí háiye né? Namaz táke háiye né? Yar baade zaiyóre musolmanor jamaat ól azan dedde cómot maze sokka keloinna asé né ki nai? Allah keén rahám goróinna hoi faróni? Ó zena goródde báiyain, ó zena goródde bóinain, ó sokka kelodde báiyain, ó zua kelodde báiyain, nomaz sári dodde báiyain. One endilla rumor maze andárot goliyóre, alga maiyafuar loiyóre, lenda óiyóre zena goródde, thík asé. Íbar maye hoói no fare, íbar bafe hoói no fare. Doroza yó bondó, lait ó of gorí dila, kintu dekédde uggúa asé de, íbar nam ki nam? Allah. Allah dekí baade yó, ó báiyain, onore en hoiyé né hono, yá zena kiyá gorór? Zena goródde tolla tor sogor pawar loi félailam, zena goródde tolla tor niyác bondó gorí félailam, en hono hoiyé né, ó bái? Allah formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tuáñr Robor loiyóre kibábe tuñí endilla goddari gorór? En gorí andár guththé raitor maze seréna gottún bondó goríyóre zena goródde cómot maze berattún batac gorí no farir, uottún terfalonor harone batac dhúki no farir. Ó bái, endilla kebar diyé de, kebaror cúuror bútottún tolottún goríyóre fú fú batac dhúkai di zena goróinna morotfuar de maiyafuare niyác félaibolla batacor bebosta hone gorí diyé hoó sai? Hone gorí diyé? Allah ekka ekka rahám gorér né náki beci rahám gorér? Allah saito buli muazzin sáheb azan donor fore duanor maze, mosjidor mehrabor maze duan asé de, iyanor maze sokka kelai kelai, bidiyo sai sai, filim sai sai, gan sai sai boi táikke de cómot tui añár dhakor maze gan sai sai kiyólla boi táikkos? En hoiyóre niyác bondó gorí Allah faitto né náki no faitto bái? Sokka keladde ze demak loi kelar demak iyan slof gorí di félai faitto né náki no faitto bái? Allah sokka kelar maze demak thík rakílo, yar baade niyác félaibar bebosta gorí dilo. Ó báiyain, Allah ekka ekka rahám gorér né náki beci rahám gorér hoó sai? Ó Ruáingga báiyain, dui nombor thebelet cúndor gorí há foribó. Dui nombor thebelet zodi cúndor gorí no hái de óile añáráre Allaye za tinnán dibo hoibo, Allah no dibo. Dui nombor or maze añára foinna zetará así, tará yó no faiyum. 1000 bosór jihad gorí faribá de, 1000 bosór házar házar kuthi kuthi Ruáingga foran di faribá de, Allah honodin tuáñre jihad or maze success no goríbo. Kamiyab goríbo? No goríbo. Keno? Dui nombor tablet há thík no dua. Nomaz no buzó? Ó bazi, endilla jihad goróinna buli hoi nomaz no forile ham óibo né? Mató na, ham óibo né? Allahu Akbar, hotalla buli Allah formadde. Ó Ruáingga ókkol, tinnán jinis tuadde báiyain. Añára fottek zon, fottek zon bura gura leça buli, gura endilla foróinna fuain ók, alem ók, awam ók, mastor ók, fottek fati ókkole tuaidde tinnán jinis, hoán jinis? Tinnán jinis. Fottek zonor dilor maze fikir ó táa foribó. Nái de íbar dilor maze dhukaibar somoi aiccé, thík na? Ei jinis ín goríballa buli musolmanor jamaat ól dui nomboror tablet há foribó. Ho nomboror tablet? Dui nomboror tablet. E hotalla buli Allahu Akbar gom gorí buzibar dorkar. Ekkuare madrasa bondo gorí felaito no hoór hone kiyá? Hoór na hone kiyá? Moktob ekkuare bondo gorí felo goi, nomaz bad do goi, mosjid báñgi felo goi. Hone kiyá hoór na? Bekkín gorá foribó, nomaz ó fora foribó. Yar baade onor Kuranor talim ó táa foribó, hadisor talim ó táka foribó. Abar oçakottún maçor gano ham solat táa foribó. Yián bad di uán goríle yá yó no solibó. Yián bad di ek goza yián gorát táile yá yó no solibó. Duno mikká bak zuk goríyore Arkan loibolla cesta gorát táka onnán dorkar. Thík na? Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, "فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون." Añí baiththá gorí hoitó sailé, ó báiyain, din Islamor dormor cíkka no táke dóile, elóm no táke dóile, one jihad goijjó zani yó accident goríba, thík na? Allahu Akbar, jihador moidanor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame jihad goredde somot ek sahaba keram bole jihad gorí gorí, jihad gorí gorí fena sino né, onora fena sino né? No mato wa? Fenar maze but soladde óile farok ó né naki no ó bái? Farok gorí gorí kafer ókkolore hosu haçe fán haçi haçi samne zargói. Ek sahabi Allar nobire hoódde, Allahu Akbar. Enken mujahid bái, enken kafer ókkolore moglub gorer, kafer ókkolor uore zafai forilo. En hoiyore bole zettót maze taajub gorer, Allar nobiye hoódde, manúic íba jahannami. Manúic íba ki bole? Manúic íba jahannami. En zettót maze hoilo, Allar nobir sahabi íba bole fisali dóijje bole, ó bái. Kiyá? Engori jihad goredde manúic íba ken jahannami hoile Allar nobi? En hoiyore bole fise fise duñredde somot maze zaite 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 kafer ókkol haçi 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 zaite zaite ek zagar maze zaiyore bole kafer uggúaye zaiyore dhuattún kuf mariyore onor dhua haçi felailo. Ar ek dhakottún zaiyore zettót maze hátiyanor maze hamla gorilo. Etukkúnor maze bole Allahu Akbar, onor sahabi íbaye, manúic íbaye, musolman íbaye, surigan bole eçakottún nelaiyore engori bua gorai diyore, onor bukor maze lagai di nize nize foran di duniyaittún furai giyé goi. Hon saitore, nize nize foran dile zibar Bangla bacát attohotta buli hoi, mane attohotta. Yar baade añárar bacát hoile hudkuci, nize nize foran di felon. Islam dormot jaiz asé né? Enken no mate de manúic? Jaiz asé né? Haram. Yahá tok ke coriyotor masala, honó uggúa maincé zodi endilla fáñci háiye, ba bic hái moijje, otóba suri hái moijje, ene óile íbar jonaza uddá no foijjo. Ki uddá no foijjo? Jonaza uddá no foijjo, samne ar hodún no goró, fán cíkka do. En hoódde. Tar mani jihador moidanor maze bukor maze suri lagai di moijje de íba manúic gom ne hóraf? Hóraf. Jihad goredde somot maze gomor dhikka laiggil né naki hórafor dhikka laiggil bái? E hotalla buli onor manúic íbaye zodi yián zainto buli, eto mehennot goronor baade morile jonnot fa zaibo. Añí zodi nize nize foran di felaidde óile, hocto sói no fari nize nize foran didde óile, añáttun jahannamot za foribo. Elom man táito buli honodin bukot suri lagai di moitto no hoó sai. Moitto na? No moitto. E hotalla elom laibo na naki no laibo? Elom laibo. Musolmanor jamaat, e hotalla buli ore toblig zadde eriya. Cúdu cúdu ek haza awam ókkol dene naki uggúa alem dibálla cesta goró bái. Alem uggúa diya no fore. 20 zonor maze last no faile ekzon uddá, ekzon óile alem dene naki no de? Kiyólla de de? Uitará accident goribo. Uitará ki goribo? Accident goribo. Ehótolla buliyóre, cúdu cúdu ek fáth goillé no óibo, dunú fáth sala foribó en hoódde. Allahu Akbar, etolla buliyóre madrasa ebbe bondó honókiye goittó no hoór. Mosjid ekkuare bondó honókiye goittó no hoór. Moktob honókiye, hefzohána ekkuare bondó goríbolla honókiye no hoór. Eçé cíkka yó solon dorkar. Yar baade ókore zaiyóre Arkan loibolla mehénnot goronor dorkar. Allah añára beggúnore e mozin amol gorí faribolla toufik enayot formok. Etún foijjonto hotá hoilam de, inor mul ki? Mul óilde Arkanolla fikir goron. Mul óilde Arkanolla ki goron? Fikir goron. Ebar Arkanolla fikir goríbolla uggwá toiyari laibo. Ki laibo? Toiyari laibo. Jihad ziyán asé yían goríbolla buli ek nombor ot maze komandar dorkar. Ki dorkar? Komandar dorkar, zimmadar dorkar. Ei hísabe añára risarc gorí saidde, alhamdulillah, añárar Ruáingga ólor bútore komandar asé. Komandar asé. Ruáingga ólor bútore fottek dolor maze uggwá uggwá zimmadar asé né naki nai? Zimmadar asé, thík asé. Allar nobi o sáhaba keramor zomanar maze zimmadari goijjé né naki no goré bái? Allar nobi zimmadari goijjé de, e torikaye añára yó zodi zimmadari gorí de óile, Allahu Akbar, Allar Ruáingga ókkol beggún mujahid banai dibo. Allar nobi kibábe zimmadari goijjé sóna? Sáhaba keram ókkole maze maze hosúri goríle yó kóma gorí dito né naki no dito bái? Uhudor moidanor maze Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame zuddó goríbolla neelilo, sáhaba keram accíl de 1000. Házar? Dhoóñr gorí kene matilo? 1000. Kafer ókkol accíl de 3000. Kafer házar? 3000 kafer loi zuddó goríbolla zatte házar? 1000. 1000or bútottún neelonor baade munafek ókkole endilla dúha diyóre, 1000or bútottún 300ore dúka diyóre fissá gali rakí di felaiyó. Ar asé hocót? No mate? Ar asé hocót? 500. Ar to 500 yián no aiyé de gom gorí. 500 musolman loiyóre 3000or loi mukabela goríbolla buli Uhudor moidanot gelo. Zettót maze Uhudor moidanot beggún házir óilo. Házir ónor baade Allar nobiye sof bondi gorí sáhaba keram ókkolore hedayot dil. Hedayot dedde somot maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Abdullah bin Jubair, tuáñre komandar banai diya gelo." Ki banai diya gelo? Komandar banai diya gelo. Tuáñre fúañti 50 zon sáhaba keram thík gorí diya gelo. Tuñí 50 zon sáhaba keram loiyóre Uhudor moidanor golasira fisottún ziyán asé yíanor maze tiyai táiba. Uhudor moidanor maze añára zuddó gorí kamiyab óile yó tuáñra yíanttún añáre ijazot sára no loriba. Ó mujahid báiyain, gom gorí fúniyon, komandaror hotá hondilla manon dorkar, gom gorí fúni raikkin, Islami ham. Iín mon goçá ham no. Komandar ókkolor hotár kún foriman, nok foriman loribar tuáñlla cúzuk nai. Thík na? Ei hísabe kúb kéyal goríban. Allar nobiye hoódde añára kamiyab óile tiyai táiba, añáre ijazot sára no lamiba. Nakam óile yó tiyai táiba, añáre ijazot sára no lamiba. Añí ijazot didde óile lamiba, ar no óile yó tiyai táiba, ar uwa gas tiyai táikke fán tiyai táiba, no loriba, zarail gasor moto. En hoiyóre zuddó cúru óiye bái. Allar nobiye 650 loiyóre zuddó goríyore endilla 3000ore mariyóre bóle Uhudor moidanottún bekkúnore ekebare dafai di félaiye bóle, ebar math háli ói giyé goi. Allahu Akbar, hocóte házarore mari duñrai diye de bái. No mater ká? Añára Ruáingga beci né naki Mog bagi beci? Mog bagi beci. Mane hoiyé de? Noó. Ruáinggar kún foriman de noó Mog bagi. Thík na? Iín no zanon de, Juman bái, ente to uza gorí zaiyon. Noó. Ruáinggare 20 bák gorí ek bák uddá no óibo Mog bagi un. Thík na? Tobe Ruáingga ókkol toiyar no de, Mog bagi ókkol toiyar óiye de, sóge dekó de, añára Ruáingga ókkol. Accá, un elon sá banaiyo. Un eri unor dhaiban diri hottor laiba na. Yaggo Facebook ge ki hoó de, gurufe gurufe sorodde Mog bagi hodunore gas gori sañsi sañsi diye diya, duñrodde, yar to beci no óibo uno. Thík né bethík? Hoó. Etolla hoóidde, musolmanor jamaat ól 650e 1000ore duñraiye de. 3000 ore duronor baade sáhaba keram ókkole bóle gonimotor mal feça cúru gorílo. Etukkun maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhur fatiye bóle gora sirattún dhak mari onor hát diyóre dekír. Maidanor maze sáhaba keram ókkole gonimotor mal feçar. Etukkun maze 50 zon sáhaba keramor bútottún, Allahu Akbar, 40 sáhaba keram ókkol bóle lamiyóre ai zaito sar. Hóde lorai foto ói giyé goi, añárattún eçe attiyai táibar dorkar nai. Añára lami zaigói fariyum, hono dorkar nai. Etukkun maze Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó sáhaba keram báiyain, Allar nobiye no hoiyé de, nobiye hoódde nizor galottú hoódde náki Allah hoóbar de? Dhoóñr gorí hoó na. Allah direct Kuranor maze ayat formadde, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Nobiye bóle nizor fokkottún hono hotá no hoito, Allah hoó baire hoito de. Subhanallah, hoó na bái. Ei ze Abdullah bin Jubairor fati 50 zonore tiyai táito hoiyé de yián hono hoó bái? Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu ye hoódde, ó sáhaba keram ókkol, búl no goríyo, gonimotor mal feçadde tuáñrare felaiyóre no háibo, tuáñra zaga mozin tái zogói, Allaye añárare folafol dibo. En hoiyá de ítarar hotá no maniyóre 40 zon sáhaba keram ókkol lamiyóre aiyé goi. Lamiye aiyóre gonimotor mal feçar de óre ar asé hozon? Sairi bo? 10 zon. 10 zonore zettót maze ducmon ókkole fisottún dekílo, sógot no moziyóre eçakottún 10 zonore bóle faik mare fán tiki tiki cóhid gorí felailo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 10 zon zettót maze cóhid gorí felailo. Bormar decór maze onorattún beci zana táit fare. Onor Bormar decór maze guda báñgile, gudar maze zodi handa zar goi dile guda rai fare ni? No mate ká? Rai fare ni? Yá Uhudor moidanor maze handa zettót maze giyé goi. Eçakottún kafer ókkol aiyóre bóle ebabe hamla gorílo de, sáhaba keram ókkol bekkún mura mura dhuikke goi, emonki Allar nobir dondan mubarok ólor bútottún duwa dat bóle cóhid ói giyé goi. Manúic ókkolottún muúntun dat no tákile awaz buzá za na bái? No za. Allar nobiye dhak marer, dhak marer, dhak marer de sáhaba keram ókkole fúner de asá, kintu har dhak ne har dhakot fana no zar. Uhudor moidanor maze aró beci mochúr ói giyé goi de, Allar nobi cóhid ói giyé goi, en hoiyóre zettót mochúr óilo. Sáhaba keram ókkole hoódde, zare saiyóre zuddót accílam, íba zettót maze cóhid ói giyé goi, zuddór moidanor maze ar tákibar dorkar nai. En hoiyóre luwai táikke Allar nobi otoso dhak marer ó bái. Allar nobir dhak zettót maze ot no far, etukkunor maze ek sahabir maiddome dhak marat dilo. Allar nobir sahabi bái zettót maze dhak marilo, ó sáhaba keram ókkol, Allar nobi aijjó foijjonto duniyar maze jibito asé, ziyata asé, tuáñrattún sinta gora no foribo. En hoiyá de bóle sáhaba keram ókkol aste aste bóle neli bekkún dola óilo. Etukkunor maze añára onora óitam bóli keén goittám? No mate ká? Ei, tuáñrare gola sirat tíaito hoilam, aiyó goi de zettór gótona óiye de, en hoi hoi bekkúnor théng uddá haçi felaitám holla. Noi. Allar nobiye hoódde thík asé. Gul goríbo óiyore age zeén micthi micthi hotá hoitó, endilla micthi micthi moza moza hotá ókkol hoó cúru gorí diyé. Allaye etukkunor maze Allar nobir felore, Allar nobir uçók buçók gom lagiyóre ayat nazil gorí. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allar nobire hoódde, ó nobi, tuñí zodi sokto dila óita bóli, ítarare tuáñra enka goijjó hoi cásti diya cúru goittá bóli. Allar nobire hoódde, sáhaba keram lot no faitá, bekkún dai zaito goi. لانفضوا من حولك. Tuáñr dagottu bekkún ki zaito goi? Dai zaito goi, en hoiyóre zettót hoilo. Sáte sáte Allar nobire hoódde, فاعف عنهم, tarare ekka kóma gorí diba, واستغفر لهم, taralla guná maf saiba, وشاورهم في الأمر, ze hono hamot tarár loi mocuwara goriba. Subhanallah, hoón na bái. Endilla bara uçók buçók goijjé de tolla, bála asoron goijjé de tolla, Allah pak Porwardegare alome Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore zikká za ikká kamiyab goijjé né náki no goré bái? 313 zon, matro 313 zone 1000 kafer ókkolore moglub goríyore daháiye né hoó sai? Daháiye né náki no dahá? 313 zone prai 1000 ore moglub goijjé, maijjé, thík né? Abar Uhudor moidanor maze ki somossá? Uhudor moidanor maze 650 3000 ore maijjé né náki no mare bái? Yar baade zaiyóre Hóndokor moidanor maze, Hóndokor zuddor maze onor 3000 musolmanor loiyóre 10,000 kafer ókkolore fiçai diyé né náki no de bái? Mara uddá no fore, ene daiyé goi. Ene zettót maze ór, etukkúnor maze musolmanor jomaat ól. Ki hoitó sar de fizottu. Musolmanor jomaat ól, kafer ókkolottu ekka hoctó laibo náki beci hoctó laibo? Ingom gori fúniyon hotá ya. 313 zone onor 1000 or maze maitte maitte 70 zon duniyattún furai di felailo. Aró 70 zon bondi gori felailo. Yar baade 650, 700 e 3000 ore mariyóre duñrai di felai farer. Onor Hóndokor zuddor maze 3000 e 10,000 ore mari duñrai der. Allahu Akbar, Rumor badecattún bóle gar keñc bañc fan fan ói giyé goi. Edún anik musolmane kene añáráre en goríyore zalar. En goríyore bóle Rumor badecaye kafer ókkol toiyar goitte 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 2 lak toiyar goijjé bóle bái, ho lak? 2 lak hoó de ho cót házar? Sairi giyó. 200,000 eri. Enke no buzé? 2 lak hoó de ho cót házar? 2 lak kafer toiyar goríyore bóle maribálla, Modinar maze hamla goríbálla. Tará bóle endilla zettót maze forikolpona gorédde fúnilo, mocuwara gorédde zettót maze fúnilo, Allar nobir hanor maze aiyónor baade Allar nobiye bóle tukkúnor maze uggwá sahabire ekkán onor siñçi leká failo. Siñçi lekíyore Allar nobir asoron cúndor accíl de, sahaba keram ókkol kamiyab óilde daháidde añí onore, onoráre. Allar nobiye zettót maze siñçi lekíyore Rumor badecare zettót maze fathar, lekíyore hoódde folai solai no goris, mair hábi hoiyóre kessú lekí fathar deri óibo, agottún endilla húciyari der deri. Irane Israilore maribar agottún húciyari der zano na? Enke no mate. Tuáñra húciyar táikko, tuáñrare hamla goijjum, en hoó agi. Yar baade mara di, thík na? Yián duniyar law. Allar nobi zettót siñçi loi fathar, zadde somot maze zibar nam óilde Gozuwaye Mouta. Gozuwaye ki bóle? Mouta. Moutar zuddó ziyán asé, yíanor maze zuddó óibar age uggwá sahabir hátor maze ekkán siñçi loi Rumor badecar hañsé fathar. Zadde somot maze bóle fotór maze kessú Rumor gunda canda ókkole lok failo bái. Mouta hoódde zaga yíanor maze. Allar nobir sahabittún tará fusár gorílo de, tuñí hoçé zodde añáráre boyan gora foribó. En hoiyé adde sahabi báiye hoódde, añáre nobiye siñçi loi Rumor badecar háte fathar di. En hoiyé adde siñçi gán nelaiyóre fori saádde, tarattún hotá iín zettót maze no haçe bóle. Allar nobir sahabire fissá hát bañdí théng bañdíyore bóle en mara maredde. Maitte maitte bóle sahabi ibare Mouta hoódde zagar maze cóhid gorí felailo. Eçé zuddó ibar maze hokkán cíkkaniyó hotá asé. Cíkkaniyó hotá asé, gom gorí cíki loiban. Zettót maze sahabi ibare cóhid gorí felailo. Allar nobir hanor maze aiccé mottor musolmanor jamaat ól Mouta hoódde zaga, Rum hoódde zagar maze Islamor dawot diya no zar. Nobittú mone saádde Islamor dawot dibálla Mouta hoódde zagar maze Rumor ikká dawot dibálla. Allar nobiye bóle sahaba keram ókkolore dhak dilo. Dhak diyóre hoódde, sahaba keram ókkol, añí siñçi loi fathaidde ze sahabi fathailam, ibá ware folana Mouta zagar maze bóle cóhid gorí felai. Ehón añárattún zuddolla toiyari lon dorkar, noóile tará añáráre hamla goríbo. Taratari toiyari lowa foribó, agottún tuáñra ham goríba. Hone hone zai fariba en goi yad di. Sáhaba keram ókkole bóle eke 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 3000e nam diye, ho házar? 3000. Oçá gottú hodún toiyar óiye de? 2 lak. 3000 zettót maze nam dilo, sáhaba keram ókkol ki bekkúne nam dil náki basi basi 3000? No mate ká? Basi basi 3000. 3000ore onor muntun loiyore hoódde bóle, "Ó sáhaba keram ókkol, tuáñra to zaiba, thík asé. Foóila cúruttún zaiyore tuáñra maramari no goríba. Tarár uore tuáñra hámla no goríba." Keén goríba? Agottún zaiyore Muta hoódde zaga yíanor maze ze somosto kafer ókkole hámla gore, taráre cúndor gorí agottún dinor dawot diba. Kiyór dawot? No mate ká? Dinor dawot diba. Dawot zodi kobul no gorí, tuáñrar loi zodi uldha cídha gorédde óile, tará maredde óile, tuáñra yó cúru gorí diba modot goróinna, hon hoó sai. Allah ekor bodolat 80,000 banai fari diba, hon? Musolmanor jamaat, sáhaba keram ókkole hoódde, "Labbaik ya Rasulallah." Thík asé, one za hoiba ta A to Z adai gora zaibo. Cúru óite céc foijjonto adai gora zaibo. En hoi Allar nobi sáhaba keram ókkol bekkún muntun loiyore hoódde, "Tuáñra zettót maze zuddó goitto zaiba, añí to no zaiyum. Ei hísabe tuáñrattún komandaror dorkar." En hoiyore bóle komandar banai didde foóila cúruttún Zaid ibne Haresa. Hon bóle? Zaid ibne Haresare hoódde, "Tuñí komandar táiba." Yar baade sáhaba keram ókkolore hoódde, zodi Zaid ibne Haresa íba hon no hoibar honi, Allar nobir falok futro, Allar nobiye faille de fua Zaid ibne Haresa. Taifor moidanor maze fattór hái biyóc óile Zaid ibne Haresa. Zaid ibne Haresare bóle hoódde, "Tuñí komandar táiba onor zuddór moidanor maze." Zodi Zaid ibne Haresa cóhid ói zargói de óile, dui nombor maze Jafor rodiyallahu taala anhu komandar táiba. Hozon óiye? Duizon. Tin nombor maze Jafor rodiyallahu taala anhu zodi, zibare añára ehón ehón Jafore toiyar buli hoi, ibare toiyar hoiye de Muta zuddór maze zaiba de toiyar óiye de, yar age to toiyar no óiba. Toiyar mani beci uroinna. Toiyar mani beci uroinna. Ibar toiyar kella hoiye de, Jafor toiyar kella hoiye de, añí ehón hoiyum. Musolmanor jamaat ol, keén hoiye de? Jafor rodiyallahu taala anhu komandar táiba. Ar zodi Jafor rodiyallahu taala anhu yó zodi cóhid ói zai, tin nombor maze Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu komandar táiba. Zodi Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu yó zodi cóhid ói zai, tuáñra tuáñra mocuwara gorí ze honó kiyare komandar banaiba. En hoiye de musolmanor jamaat ol, Zaid ibne Haresa cóhid ódde óile Jafor ki táibo? Komandar táibo hoiye de. Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid óibo de yián ót faiyé náki no fán? E dor gorí mato na. Ót faiyé bái. Yar baade Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid ódde óile Abdullah bin Rawaha komandar táibo hoódde óile, Jafor rodiyallahu taala anhu cóhid óibo de yián ót faiyé náki no fán? Abdullah bin Rawaha cóhid ódde óile oinno honó kiyare komandar banaiba hoiye de. Abdullah bin Rawaha cóhid óibo de yián ót faiyé náki no fai? Faiyé né? Ót fonor baade yó, ya Rosulallah, añáttun théng bic óiye, ya Rosulallah, añáttun mattún biyaram. En hoiyóre honó endilla gorom maze táigil goi no moribo de yián ót faiyé. Amá to wa. Tar baade yó cóhid óibo de yián 100% Allar nobir zubanottún bair óiye de yián honódin sul forimanó bec kom noó. Ót fonor baade yó zuddór moidanor maze giyé né náki no zan? Dhoóñr gorí mato na. Giyé yó bái. Zonor baade bóle Muta hoódde zaga yiánor maze zettót maze dinor dawot dilo. Kafer ókkole bóle dinor dawot kobul goríbo duror hotá. Aró bóle sáhaba keram ókkolore hámla cúru gorílo. 2 lak bekkún aiyóre hámla cúru gorílo. Sáhaba keram ókkole bóle duror maze hámla cúru gorílo, zuddó cúru ói gilgói. Zuddó óite óite, óite óite galeban tin dinor matár maze Hozorote Zaid ibne Haresa bóle Allar hañsé cóhid ói giyé gói. Cóhid ónor baade hon asé, ehón komandar hon ówa foribó? Jafar rodiyallahu taala anhu komandar bonibo bái. Komandar bononor baade zuddo gorer, gorer, gorer. Hotát gorí bóle kafer ókkol aiyóre Jafar rodiyallahu taala anhur dhen háttán bóle dhuáñr yíanttún goríyore siri félaiye bóle bái kummai. Yar baade Jafar rodiyallahu taala anhu bam hátor maze onor zándagan uor mikká gorí tuli rakílo. Allahu Akbar, ar dhakottún ar ekzon aiyóre bóle bam háttán siri félailo. Yar baade onor dhuáñr matháinna lelleri asé de ín loiyóre zánda ziyán asé, yíannan bóle engoríyore tuli dóriyo. Fisottún aiyóre bóle engoríyore hamla gorílo de Jafar rodiyallahu taala anhuri. Tafsiror kitabor maze aiyé de Jafar rodiyallahu taala anhur gar ekkán juzor maze bóle 100ttún bare beci bóle tiror olar agat accíl. Ei saippa hát diniyan haçi félaiye náki no féla bái? Haçi félonor baade hamla goitte goitte Jafar rodiyallahu taala anhu duniyaittún cóhid ói giyé goi. Yar baade Allahu Akbar, hát zattor diniyan haçi félailo. Allar fokkottún Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore zanaiyóre hoódde, aziyattún loti Jafar ziba asé, íba toiyar, kiyamotor maçor maze beci uroinna óibo. Jonnotor maze dunu hátor bodolar maze bóle Allah diyan fak dan goribo de, ziyanor maiddome Jafar rodiyallahu taala anhu faikure fan uri faribo. Atolla íba toiyar, Jafare toiyar. Musolmanor jamaat, zattor cóhid ói giyé goi Abdullah bin Rawaha. Prai 3-4 din baade ek tukura bóle uñçor gusto faiye bóle bái háiballa. Mazkáne hono dóronor hána no fai. Zettót maze galot eddur hásé niye bóle, etukkunor maze hóbor de moidanor maze Jafar rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé goi. Gustor tukura eddur rakí duñri zaiyóre bóle zánda hátot loi zuddo cúru gorílo. Goitte goitte 7 din zettót maze óiye, Hozrot Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyé goi. Allar nobiye zeén hoiyén, Allahu Akbar. Etukkunor maze bóle taratari uggwá sahabi zaiyóre zándagan uor mikká gorí tulilo. Etukkunor maze bekkúne mocuwara goríyore Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhure bóle komandar banailo. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu beci zuddo baz accíl. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu hoódde, sahaba keram ókkol, taratari ek kas goró, dhen facottún zetará asó, tará ekka bam face zogói, bam facor gún dhen face aizogói, zaga bodoló. Zettót maze bóle zaga bodoille kafer ókkol dui lak bekkúne hoódde bóle Allahu Akbar. Hoódde Bodoror moidanor maze onor fori bani bani accíl endilla eçé yó aiccé malla. Ehón yíanttún dekkílam dun to ehón dahá no zar, notun notun hodún dahá zar, eçakottún hodún notun notun dahá zar. En hoiyóre bóle Bodoror toóñca toiyar óibo bóli hoi bekkún dai giyé goi. Ho házare ho lak duñraiyé de hon sai? 3 házare ho lak ó bái. 7 din foijjonto onor jihad gorílo de. Tofsiror kitabor maze aiyé de matro 13 zon sahabi cóhid óiye bóle, aró bóle 13 zon hom, 3000 bóle susondane góror maze firi aiccé. Buzá giyé tóile ó báiyain, kamiyab gorón no gorón hárator hotá. Mehénnot ziyán asé yían añárattún gorá foredde. Bad baki kamiyab goróinna hon no bái? Allah pak Porwardegare Alom. Ehón hoilam de zuddor gótona yíanottún buzá zadde, musolmanor jamaat ól, bái beradoror bodola loonnan asé, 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 thík asé. Bái boinaindor bodola loonnan, koumor bodola loonnan asé, thík asé. Tobe bodola loibar agottún dinor dawot diya tuáñlla foroz. Allar kolimare bulondo goronor uddecco age. Yar baade hoilam de bái boinaindor bodola, thík né? San saito neille zeçe ki dekiba de? Tara dekiba de. Agottún tara saito neille zeçe san deke dóile ham no óibo. Keén gora foribo? San saito neiliba, tara deki felaiba. Din Islamore prosar goribar niyote jihad goriba. Allah pak Porwardegare Alom eçe tole tole báiyaindor boinaindor bodola yó luwa faibo. Thík né? Allahu Akbar. Ei hísabe añára Rohingya ókkolottún ehónor thaim ziba asé, iba ki boi táibar thaim náki gour fikir goribar thaim? Gour fikir goríbar thaim. Allahu Akbar. Ei sette arekkán hotá hoi félai. Arekkán hotá hoi félai. Bodoror moidanor maze kafer hozon accíl? Sairó. 3000 hoór hodún ya? Kafer, kafer. 1000 hoó na? Házar. Kessú hom 1000. Tofsiror kitabor maze 985, 86 edún hoiyé de, kessú hom accíl. No buzó? Yar maze musolman hocót accíl? 313 zon. Tar mani hísab gorí sailé kaferor ho bákor ek bák? Ke dhoóñr gorí mato na ya? Tin bákor ek bák. Gom gorí e muçót rakó hotá yián. Yar bade dui nombor maze Uhudor moidanor maze musolman ho házar? 750, 650 goijjí, neillíl ho házar? 1000. No, mate ya. Ho házar? 1000. Kafer ho házar accíl? Sairó. 3000. Ére yó ho bákor ek bák? No, mate ya. Ho bákor, tin bákor ek bák. Hóndokor zuddor maze musolman ho házar accíl hoilam? 3000. Kafer ho házar? 10,000. Inde na, ehón hoi giyé de hotá. Inde mora zai mamata rattú na. 10,000. Te hísabe 1000 hoó de íba prai, 3000 hoó de íba 10,000 or prai ho bák? Tin bákor ek bák. Tóile iínottún añáráre ki buzáito sar de Allaye? Zuddó goitté zaiyóre, ene tin sair zon zaiyóre, 10,000, 20,000 loi gorí de, Allah formadde, "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka", nize nize foran di no félai goi, toiyari loiyóre, aste aste, aste aste, aste aste toiyari loi, hom fokke kafer ókkol zodi onor 30,000 táke de óile, tuáñttún musolman homot 10,000 toiyar ówa foribó, thík né? Iín buzár de Allah. Kamiyabi daháiyore, Allah dahár de homot ho házar? 10,000 táka foribó. Ehón añára Rohingya ókkolottún tuwai tuwaiyore zudda, Bangla bácat hoile zudda, añárar bácat hoile mujahid bair goitté saile 10,000? 10,000? 10,000? Allahu Akbar, 10,000 no, onor 70, 80,000, 90,000, lak, 1 lak zodi ek dinor maze mujahid onor bair gora forer de óile, e kemfottún bair gora onnan one, two, three no óite bair gori faribo, thík né bethík hoó? Tobe fuain unore toiyari lowa foribó. Fuain unore ki lowa foribó? Ene gom gorí 47 no, 37 to dóri no zane, lar guli to dóri no zane, de íba zodi ene zai ere dur zuddó goitté faribo na? Keén gora foribó? Training dorkar, training dorkar. Iyátolla Allah formadde, "Wa a'iddu lahum mastata'tum." Tuáñrar cokti onuzayi tuáñra toiyari lowat táko, tactic cíko, yar bade zaiyóre onor ostro marani cíko, kula banda cíko, fulat goriba, yar bade onor mathó dóri táka foribó hodúnottún, no mato. Ebbe eri diyá zar ítara narai tokbir dite hoi félaiba, azad ói giyói, noó? Ere yó dhurum dharum maze maze gora foribó. Ere toiyari lowa foribó, loite loite, settór maze toiyari óibo. Yar bade malamal zedin lage, kodore kafa, enough. Ingrezit hoó de enough malla, oi malla, ói né? Ingrezit enough hoó de na? Mani zeddur óile kafer ókkol loi mukabela goron nan enough, kafi ói, eddur óile zafai foriyóre ham goró. Yéçe hoó de mal nai, ei hísabe zuddó no, tui toiyari ó na ke? Fuare cíko na. Accá, zuddó giya bonduk mara cíke bolla, ostro mara cíke bolla, hámaha ostro laibo. Ere Mog bagir átot deikké dun ke ostro naki gas ókkol. Ene birali ókkol sasi sasi endilla 47 thík gorí gorí diyé de golat marar de, ene gorór de. Ene goitte goitte, mane, fuaye gail dite dite gom hotá cíke na naki no cíke? Iye endilla cíki felaibo. Allahu Akbar. Añára Allah fottek zonore dilor maze jihadi tamanna foida gorí douk, boro gorí hoi amin. Ma baf zat, ma ókkol zatara asé, añárar ma ókkol zatara asé, fottek mar dilor maze onor mujahidor ma óibolla dilor maze tamanna, arman, arzu foida gorí douk, boro gorí hoi amin. Fottek zonore Arkanor fikir goróinna boni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Etodin foijjonto añára no buzíleyo samne Allah sohi buz dan gorouk, boro gorí hoi amin. Ei hísabe aziyar sorbomuth hotá óilde Arkanolla gour fikir goron. Gour fikir goitte zaiyóre añárattún hoán jinísolla gour fikir hoilam? Tinnan. Ek nombor ki hoilam? Hókumot. Hókumot man añárar átot aiyón. Dui nombor din Islam man cúndor gorí furon gorí faron. Tin nombor or maze zikká mone hoó ikká kúlamela bábe zai faron. E tinnan faibálla, e tinnan faibálla hoó tablet? Duwá tablet. Ek nombor ki hoilam? Imanor tablet. Dui nombor ki tablet? Amolor tablet. Duwá tablet háile hoán dibo hoiyé Allah? Tinnan dibo hoiyé. Ene, e tinnan goríbálla bóli ki laibo hoilam? Commander laibo hono? Ki laibo? Commander ehón already añárattún asé. komandar ókkol ar de pablik zetará mujahid ókkol asé, tarár mazkane asaron, uçók boiçók hondilla ówa foribó, nobir kessú itihas ókkol hoiyóre tuli dóillam, thík né? Ebar zetará mujahidin ókkol asé, tará moille ki laf óibo? Ar duniyait táile ki laf óibo, yían hoói di, thík né? Abar zetará onor duniyait táka obostár maze mehénnot gorát asé, tarár ki laf óibo? Duniyait ki laf óibo, ahératot ki laf óibo, jinis ín hoói félaiyi. Ei hísafe sórbomut milaiyóre hotá óilde Arkanolla fikir gorón. Arkanolla ki gorón? Fikir gorón. Allah pak Porwardegare Alome añára fottek zonore za kessú hoilam, ín mozin amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin.